Nos ta contento cu por fin e ta bay. Nos bista na laman bek ta welcome. Nos no sa mucho di e proximo planesnan. Nos opinion ta eigenlijk cu, ja, nos ta spera cu no bin negoshi, paso esey lo caba di mata stap. Pero si acaso e ta un parke embellece nos isla akinan, e ta hopi welcome. Mas hende cana, bon, ki bandanan nos ta acostumbra pa añanan cu ta cu auto bo tin cu yega, pero awo tur hende ta bira mas movible, stad tambe ta yenando mas cu trafico, dus esey ta algo positief. Wel, e lo ta bunita si nos por haya un tiki bista di laman, paso con cu bay bin nos ta un isla turistico y esey mi ta kere ta yuda. Mirando cu nos ta den un area turistico, mi ta da esaki ta echt un bista cu nos kier sali wak tur dia. Y si bo por build it up, look it up, algo mas atractivo, e ta yuda nos tur riba e pida strip kinanan. E ta un gran opruiming y bo por haci de todo cune. E ta un parti cu beach cu turista no por haci uso di dje, bo no por landra, pero loke ta parti abri si bo por haci cualkier cosa recreativo, cualkier atraccion turistico y bo ta sigur cu e ta genera placa. Manera mi a bisa, bo por, ya, pone kico ta negoshonan chikito. Y ya, bo por bende de todo, souvenir, noem maar op. Pa kinan, pa tur hende lo ta algo bon. Bo por pone des un bus, standplaats di bus pa turista subi baha y tanto local tambe manera bo bisa. Osea ki poko tempo lo tin mas movecion mirando si e hotel keda cla. Mi ta haña ta hopi importante si e parti di unda e free zone ta ora aki wòrdu desaroyá den un parti komo un linear park unda ku Local como turista por haci cualkier cos recreacional como cana of haci cualkier deporte of gewoon exercise. E lo ta bon pa nos tambe como CrossFit Gym cu ta kinan mes y tambe bon pa nos atletanan pasobra cualkier cos nos mes por hiba un grupo inana, nos por haci un outdoor activity. Esey ta promote un, gewoon healthy lifestyle na Aruba en general, dos, e ta promote anos como CrossFit Box, Muscles and Lungs. Anto tres tambe e pueblo y e turistanan por wak cu kinan na Aruba nos ta bezig cu hopi cosnan bon den parti Cuando ta recreacional y tambe den parti di deporte y ehercicio. Locual ta tambe e manera bo por wak e parti aki no ta un bista bunita at all. Bo tin cu tuma varios cos en consideracion. E lugar tin binti aña para caba cu e no ta wordo usa, e ta un bista mahos, e ta parinan, e ta daña, e ta bira un riesgo di candela, e ta bira un caminda unda hendenan cholder of hendenan cu no tin manera di bida, adictonan por bay den biba, e ta bira, e ta haci e parti aki di playa un parti no atractivo, berdad? Vooral tambe kòrda turista ku ta bin ku avion òf mas mihó bisa ku krusero, promé kos nan ta wak ta e parti ei pasobra ta e banda unda e krusero ta drenta. Anto mi ta haña ora esaki no ta un bista bunita, no ta representá nos isla manera mester ta. Pues mi ta haña esei ta un parti ku mester bin kambio lihé aden. Pasobra bèrdat nan hasi e linia park mas abou pero nan mester a tambe focus un poko mas na e banda aki na unda e turista ta promé wak e isla.